Governu Timor-Leste no Indonézia asina ona akordu atu kamioneta tula sasán husi NTT labele tama mai territóriu nasionál Timor-Leste. Diretór Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, Nelson Sequeira Martins, informa, Governu Timor-Leste no Indonézia asina ona akordu hodi bandu katak kamioneta tula sasán no mós kareta rentál sira seluk to'o de'it iha fronteira, no sei labele ultrapasa fronteira hodi tama to'o iha área territóriu nasionál Timor-Leste. Nelson Sequeira informa, kareta sira ne'ebé atu tama iha territóriu nasionál Timor-Leste ne'e, ba de'it bis sira ne'ebé mak hetan permisaun atu bele asesu mai iha territóriu Timor-Leste. Nelson Sequeira, akordu ne'ebé antes ne'e governu rua asina ona katak kamioneta no kareta rentál sira husi NTT labele tama ona mai territóriu nasionál, inklui Timor-Leste mós labele tama ba territóriu NTT, maibé to'o de'it iha fronteira Mota-Ain. Hakarak informa ba públiku sira katak a partir husi aban, kareta sira-ne'e ita sei bandu la tama mai Timor, bazeia ba mou ne'ebé mak governu Timor-Leste ho governu Indonézia asina iha dia 19 de julho de 2022. Iha akordu ne'e só mensiona de'it ba bis ne'ebé mak bele tama sai Indonézia liu ba to'o Kupang mai Timor. Iha ne'ebá parte husi Indonézia nian bis lima, Timor-Leste bis lima. Neste momento, iha husi ita-nian Babadook iha foin iha bis rua, sei hetan vaga ba bis tolu. Tanba ne'e, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre ohin halo ona enkontru liña de koordenasaun iha fronteira ho ministériu sira ne'ebé mak iha relasaun ho iha fronteira, ita deside ona katak a partir husi aban, kareta sira ne'ebé maka ita bolu dehan rentál ka ou Grab ka travel husi Indonézia, sei mai to'o de'it iha fronteira. Liu husi ne'e, ita-nia kareta mak sei bele foti. Ne'ebé ba husu ba públiku sira, maluk timoroan sira, a partir aban, se hakarak ba Indonézia, bele uza bis, la iha problema, Babadook, Bagon, iha travel, ita sei la fó tama. Nelson Sequeira esplika, transporte sira ne'ebé mak kontra akordu sira-ne'e sei aplika multa tuir regra ne'ebé nasaun rua ne'e estabelese, tantu ba Timor-Leste no mós Indonézia. Sin, se kontra orden autoridade, ita bele impoin katak se sira tula iha mai de'it, ita kona 45 dólar. Ita atu halo ne'e la'ós atu impede ita-nia maluk timoroan sira-nia movimentu, lae, ita atu halo para kria balansu. Se Indonézia nian bele tama mai, ita husik tama, entaun sira mós ba tenke ser husik ita-nian tama. Mas durante ne'e ita-nian, ita kumpre Estadu Indonézia nian la autoriza ita-nia kareta sira travel atu tama. Entaun ita hanesan Timor, ita mós tenke ser haree sasán sira-ne'e para tuir akordu ne'ebé mak iha. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, regulamentu husi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre ne'e sei hahú aplika iha semana ne'e, tuir akordu ne'ebé mak antes ne'e Governu NTT no Timor-Leste asina ona iha loron 19 fulan Jullu tinan 2022. João Bosco Dias, Basílio Ximenes, GMN.